Hola Leo, bendiciones, bienvenidos a su canal Club Espiritual. Desde este lado les saluda Santa, bendiciones. Agradecemos a Dios, a los ángeles, arcángeles, guía, maestro, seres de luz. Ellos nos acompañan siempre. Leo, bienvenido a su consulta. Vamos a ver qué siente tu persona especial por ti. Amor, pasión o siente odio. Ya veremos más adelante. Conecto, visualizo, leo, elemento fuego. Gracias guía, gracias seres de luz. Conectamos. Leo, esta persona piensa que tú eres muy trabajador, muy trabajadora, que tú puedes lograr alcanzar las metas que te proponga, que tú vas a tener gran éxito laboral, gran éxito en los negocios. Dice que esta persona siente y piensa que te va a ir bastante bien en la economía. También está pensando en ayudarte, en cooperar contigo en tus gastos. Dice que eres un poco atento desde su perspectiva, bien, desde su forma de pensar. Esto le pone triste y lo pone en desbalance. Dice que quiere tomar decisiones importantes para estar cerca de ti, para estar contigo. Tiene el interés de ayudarte. También piensa que tú te pones un poco lejano cuando tiene alguna situación emocional en familia. Bien, Leo, acá habla de que dice que tú tienes como herramienta para crecer, para alcanzar todo, pero que a veces te agota rápidamente y que te queda estancado o estancada, que no entiende por qué tú no tomas la posición de avanzar, de crear, de crecer y también de poner límites a lo que límites debe de ponerle. O sea, te está diciendo como que eres un poquito muy sublime, empático, demás, que eres muy llevadero, que no pones disciplina. Este tipo de cosas esta persona siente de ti. Mira, dice que tú tienes debilidades que tú no quieres soltar. ¿Cómo cuáles? Puede ser andar mucho, tomar alcohol, puede ser fumar, puede ser comer, puede ser jugar, o sea, juego de azar. Dice, tiene muchas debilidades, Leo, y esto va a hacer que nos separemos, esto va a hacer que yo tome decisiones, lo estoy pensando, lo estoy calculando, ¿qué hago? Si me separo o me comprometo aún más. ¿Qué está sintiendo esta persona por ti? Un mar de duda. Esta persona está sintiendo muchísima duda, Leo. Está fuerte el asunto, muy, pero muy fuerte. Bien, Leo. Aquí habla de que tú tienes muchos pretendientes, pretendienta, pero que en especial aprecia a alguien. Tú dices que tú quieres tener mucho valor y respeto, pero que tú sientes que tú tienes competencia, que esta persona quiere eh, contemplar tus defectos porque simplemente hay alguien más que le atrae. Y que toda su duda no es por tu comportamiento, sino porque está teniendo un desliz. Y eso es lo que tú estás pensando de tu persona especial. Tu persona especial muchas veces se pone muy depresivo, pero bastante, y dice quiere tener fuerza para alejarse de ti. Y luego regresa, y luego se marcha. O sea, ustedes tienen una relación de ida y venida, de una forma u otra. Están en este tipo de relación tóxica que le pone a ambos en desbalance, en conflicto, agotamiento. Vamos a ver qué sucederá en adelante. Pueden estar lidiando con personas de Capricornio, Leo, Sagitario, mucho más, Acuario, Aries. Mira, Leo, tú tienes bastante claro la decisión que debe tomar. Tú eres una persona que sabe bien lo que quiere. Dice, yo quiero tomar la decisión, pero me quiero dar un tiempo y un espacio a ver si esta persona se arrepiente. Dice que de no verle tú un arrepentimiento, que tú le vas a bloquear. Acá habla de que tú tienes sueños e ilusiones, pero necesita que lo cumplan ya. O sea, que tú no vas a estar durmiéndote en los laureles. Sí hay amor, claro que sí, pero también tú necesitas que aparte de sentirlo, lo demuestren. Porque tú quieres una relación
quiere tener una familia en armonía y felicidad. Amén. Y eso lo comprendemos bastante. Vamos a seguir conectando contigo, Leo. Gracias, guía. Gracias, seres de luz. Seguimos aquí conectando contigo, Leo hermoso. Géminis, Libra, Acuario, dice presente en tu lectura. Mi separado, divorciado, viudo. Vamos a ver quién viene para ti. Gracias, guía. Gracias, seres de luz. ¿Quién viene para Leo? Conexión, visualización. Te sientes triste. Aquí hay una separación que dolió mucho. Necesitas sanar de tanto dolor. Dice en 5 días, puede apuntar la fecha, en 5 días se manifiesta algo diferente para ti en cuanto a sanación se refiere. Te sientes desolado, triste. Tú sientes que se te perdió la esperanza de tener esa familia que tú anhelabas tener. Dice, todos mis sueños lo puse en formar una familia estable y ahora me siento triste y defraudado. Aquí habla de que se hizo una fiesta familiar. Hubo una reunión. Alguien descubrió una verdad que quedó pasmado, pasmada. Para tu persona especial lo que estaba haciendo era como algo normal. Pero esa traición te lastimó. Por esa traición se dañó la relación. Yo siento que tú creías en esta persona porque de lo contrario no te sentirías tan decepcionado. Para ustedes puede venir una nueva oportunidad. Claro que sí, pueden estar lidiando con Tauro, Virgo, Capricornio. Esta persona no quiere quedarse sin ti. A veces se siente cansado, desprotegido. A veces se siente libre. Pero otras veces dice que tiene la fuerza y la capacidad para buscarte. Habrán señales. Te buscará. Esa persona no se va a resignar a perderte. No se resigna a perderte. Puede ser de tu energía, de Leo, puede ser Cáncer. Pero esa persona te va a buscar. Tarde o temprano te busca. Viene un encuentro entre ustedes. Tú sientes que por tu amor propio tú no deberías de volver con él o con ella. Tú sientes que por amor propio, al contrario, deberías de alejarte más. Bueno, una cosa es que esa persona te busque y otra es muy distinta que tú le aceptes. Pero tú le extrañas, pero aún así dice, es que me dañó bastante. Necesito alejarme. A pesar de extrañarle, porque sí, tú le extrañas bastante. Pero te va a buscar. Porque no te quiere dejar, no te quiere perder, eso está claro. Tú vas a aceptar comunicarte con esa persona, pero tú le vas a seguir reclamando porque tú sientes que no has soltado a alguien que tenía aún estando contigo. Y tú eres muy observador, eres una persona muy intuitivo. Te gusta tener el control de las cosas. Y cuando te defraudan, tú sientes que todo se descontrola. Y eso te hace pensar muy diferente a lo que pensaba antes. Esa persona siente o crees que por ser él o por ser ella, tú le vas a perdonar y le vas a dar una nueva oportunidad. Ahora no puede dormir con mucha angustia, tiene pesadilla, va a buscar consejería, te va a hablar de sus sueños, de su ilusión de estar contigo, de estar junto a ti.
Dice que te va a hacer un ofrecimiento romántico, un ofrecimiento de compromiso. Sí, quiere estar contigo, quiere encontrarse contigo. Tú vas a estar como un poco entusiasmado. Puede que esa persona te envíe flores. Puede que esa persona te envíe una joya. Tú vas a pensar también en tus hijos. Y sí, van a querer darse esa oportunidad en el amor. Yo siento que te va a convencer. Te va a convencer y te va a demostrar que sí, que te falló, pero que tú sigues siendo la reina o el rey de su corazón. Sí, así es. Tú sigues siendo la reina o el rey de su corazón. Te quedará dar un tremendo abrazo. No querrá soltarte porque se lamenta perderte y no quiere volver a jugar a quedarse sin ti. Leo. Gracias, guía. Gracias, seres de luz. Vamos con un consejo del guía para ti, Leo. Les invito a suscribirse al canal, activen la campana, elijan todas las notificaciones, denle like al vídeo y comenten en qué conecto la consulta contigo. Vamos a ver, Leo de mi corazón. Conexión, visualización para Leo. Guía, seres de luz. Conectamos, visualizamos. Dice que muchas veces tú no descansas bien. Quiero organizarte para trabajar. Dicen, sí, necesitas organizarte, trabajar en equipo. No te eches la carga tú solo. Necesitas descubrir una gran verdad y es amor propio y valorarte. Ser bueno no es dejarse utilizar. Es lo que te dice. Tiene demasiado carga, demasiado compromiso, demasiado cansancio. Y te dice el guía con mucha rudeza. Basta ya. Leo. Gracias, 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 gracias. Vamos con un mensaje positivo para ti. Recuerden compartir este video a través de los grupos de redes sociales. Tu mensaje positivo, Leo, dice: para resolver esta situación, analiza con empatía la opinión de la otra persona. Te halla en el final de un ciclo de tu vida. Invoca a tus ángeles para que te consuelen y guíen hacia el próximo paso que debes dar. Te espera la felicidad. Bendiciones para cada uno de ustedes. Un inmenso abrazo y hasta la próxima. Bye bye, Leo.